pini nangtum media atum aphan choro parlo, nangtum pini nelitum la Bahuni Dorso, Sertalin karcho mate labangso Golden Jubilee labangso katalon pon along nangtum kangri thek apot. Te ahok lo, nelitum labangso Bahuni Dorso jitu establish ke 1958 aningkan. 1958 aningkan pen pini an ke 66 lo. Jitu keplengtang ke aningkan ke. Sitame kedamtang 2008 aningkan si nelitum labangso Sertalin karcho abang nelitum pati pon nangji pulo mate dak talon pon nangji pulo. Sitame asap un nelitum kasiksak dokok masi sui abang nelitum pati pon thekdetlo, talon pon thekdetlo. Lasi non abang ke nelitum penang kadokave la dorso arat sorkari gaonbura pen chenglok, rong asar lapen thek muchot, doi muchot pen chingvai chingsai si nelitum penang abang ke labangso Sertalin talon pon iklo, ade talon pon ikpo, penap Matijong 23 lapen 24 labangso arni si nelitum chithik ponlo, lasi penap pen ladak kadokave Langpher arat mate la Bokolia arat do-an atum anta nelitum la Sertalin karcho amei committee ahin pen nelitum, ta mane isi chiningri kangtung lalo je kadokave ta labangso Sertalin katalon pon along nangchetongdun pen arli lalo nangpidun pu pusi ningthelo. Lapen ahok lo nelitum labangso amei along Sertalin jitu katalon pon labangso amei along nelitum kachokha pon alohi labang ke nelitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, lasonsi nelitum kachinghon nai Langpher MAC EM, Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Madhuram Lekthe, alanglitum ahin nelitum ahin pen chokha pon. Lapen 1958 aningkan jitu la model village keseng la Bahuni Dorso, labangso keseng ahut DC pensi, ta mane ladak nangdak pon pu laso alam nelitum kethek un-edetlo, sitame arjulong pon, amatsi nelitum DC baideo non la Nirola Phangchopi baideo aphan nelitum chohan pon do. BPS Singh amung si nanglitum ke bi ponlo, mangkung BPS ason amung si, chepate ason amung. Chepate labang ke nelitum dak Kengdongdang kekat do, lapen sonsi Bathili ke-ar do, Arjan kehi do, Bongvai alun tangho, Hanribong alun tangho. Lasonsi ta mane penan item do nelitum kethik pon labang penap si pathi pon ikpo lahai item abang ke. Pini abang ke? Pini abang ke ta mane nelitum labangso Sertalin katalon mesen me-et nangji pusi pini abang ta nelitum la Atta Gaon ahin pen pu arong tin pu chematha pon labangso asai abang si rong nerkep. Rong nerkep do. So asai abang mesen nangji pusi ta mane share le. Rong nerkep pen arong amen pu. Arong amen ke kechengsi ke Habe Kethe lo, Habe Kethe Rongpi arong, lapen thu vangthupo Pokon Rongpi arong, lapen Komoi Ronghang arong, Bongtok Terang arong, mate Waisong Terang arong, lapen Sarthe Hanse, Kolom Timung, Pator Timung, lapen Langkutok. La. Kadokave don ko-an si dolo ante nanglitum arong? Nelitum total ke 392 house do dak nelitum Atta Gaon pen. Tangte labangso kachepate penap chepate along pen abang ke Langpher aphan chot ma mate kadokave amonit ta nangchepatedun long? Langpher chot. Langpher angkang chot di. Chepate kali ke Bahuni Dorso. Bahuni, kachepate angkung abang la only Bahuni Dorso chot. Bahuni Dorso chot. Jongsi lun kelunji ninghang mate kekanji ninghang pulo tangte labang ke all Langpher mate bahere pen ta labang. Bahere pen. Laso abang nelitum ho la open stage isi kethik pi do. Trida Mahongjai. Hadak abang ke nong-e abang ke ave. Ninghang atum. Ninghang atum chalo hadak abang ke. Lapen ahok lo, Trida Club abang ke nelitum la non jointly si kebi dak, Bahuni Dorso la jitu Golden Jubilee nangkepleng lapen hadak club ta mane 50 bosor nangkeplenglo, ta mane 50 years. Amatsi la club pen la non nelitum la Bahuni Dorso chek artu abang ke isivet si birap pen. Lasi non la club atum ahin pen ta nelitum ta mane alangtum aho la Trida Mahongjai pu thik pon ik nangkok abang ke lalo. Alangtum ahin pen si hadak abang ke kadokave chepatir pi ponpo program asalai pon ya kan. Kadokave. Mate chek artu Sertalin karchoji pu kemang along nangtum reporter atum kevang kurvang thurang choro de kardom. Aphrangsi nelitum kematha mate neliphu neliphi atum abang nangchethan 1958 si adorso establish mate aphrang ke nelitum ke ladak ke Ram saide. Laso aphrang ke nelitum ke nane Sanchom along nane hidi angbong si dobom. Laso hidi angbong along pen dobom dobom amat kedamtang Minister Sotro Sing Teron Alangli abang minister akai ahut pirthe adang ghuri pen, Bharat angkang ghuri pen, nane Bihar along lelo. Amat hadak abangke rongsopi dun nangji, rongsopi pote don pharo dun nangji pu ajoine pen nelitum dak alangli vang pen nelitum aphan, neliphu neliphi atum aphan pinkhatlo. O ladak ke itum adorso seng lonang, government rong arong seng lonang pusi alangli pinkhat pinlar pensi nelitum ta dak nane Titliguri nane ho Longit Songit pen vanglo, dak adorso angsenglo. Adorso keseng pulote dak rongsopi don pharo dun nangji pusi Satya Sing Teron sar minister akehai ningje kanglo. Amatsi local atum abangke ahokpet ke adorso abangke don pharo plengpledet. Laso ajoine amatsi Amri pen alanglitum vanlo, don pharo paplengji aphan. Amri pen vanglo, choklo, don pharo plenglo. 1958 pen pini an ke komane mana atum ke don pharo keplengdet aphi, Hemprek Hemthur mane piso sumi en pen chanbom chanbom pini an ke don pharo kethom ra 92 house. Don pharo kethom ra sirkep ra hini aphai dolo. Lasi nelitum ta chingvaibom, nelitum along ke aphrang ke neliphu neliphi atum abangke lo kacharli akadure amatsi lahai Cheltalin karcho, Ruptalin karcho lahai tame ilitum bibirelo. Amatsi non abangke nelitum thek muchot re muchot abang budi sore pinkhat pensi kedamtang 2008 aningkan adorso abangke ningkan phokep kechoklo apotsi nangtum ta itum ta klem lonang. Pu amatsi halaso ahut abangke kadure dochet amatsi nelitum abangke klem un-edetlo. Lapen ho aphi 2016 malom nelitum bor-ilo, amatsi corona angdeng dokok amatsi social distance do nangji pu ajoine lahai kedo kethak kesung ajoine amatsi bilong-edetlo. Non abangke pining non Matijong tarik 23 pen tarik 24 ke binang pu damtang ilitum chiklo jon jonthom chingvailo. Chingvai pen laso kebiji aphan ke non Matijong Urmi Durmi achiklo tarik 23 tarik 24 bipo. Lasi mo pen bobom ilitum dak kar Bahuni Adorsho mate Chekartu. Chekartu along ke alangli nelitum phisar phusar aphan nangtum nangthan teng ante dak ke habe kethe pen hala Hanse. Mekthe Hanse. Mekthe Hanse atumsi chepareng tenglo. Habe kethe asomar ke akorte ke bang pho do. Seta habe kethe abang ke ingtangpik arje me-o pusi than. Amatsi ketok kelang asap dokok tahai mene. Amatsi non abang ke habe kethe ke aklenglo. Akorte akebisi songsar aphansi SGB pidetlo. Kecheng ahut alam abang ke. Lasi pini non nangtum reporter sa butung kevang mani khurang churlo. Kevang aprogram abang nangtum penap chengji. Puvoiphit tame apor kadure ajoine pini ke Bahuni Adorsho mate Chekartu rong nerkep do, rong nerkep ke agang